kuzawazira mbali zonse koma sazafa, ndipo kuwonjezera apo pali chilango china cha ukali. Kuganiza kawiri 4 azapitiriza chikhalidwe cha ku jahannama. Kuganiza kawiri. Muzina la Mulungu wachifundo wachisoni, madaliso ndi mtendere zipite kwa mtumiki womaliza Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akubanja kwake onse amene adaphunzira ndi kuphunzitsa chipembedzo ichi cha Chisilamu. Makomo onse akujahena alipo 7, ndipo khomo lililonse lizikakhala malinga ndi zolakwa za munthu. Palibe chilango chimene chili chophweka ndiye sichikadachedwa chilango. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala watikumbutsa kunena kuti inna jahannama la maw'idahum ajma'in laha 7 abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Ndithu jahannama ndiwo malo awo olonjezedwa kwa onse. Ili ni makomo asanu ndi awiri, ndipo khomo lililonse lili ndi gawo logawidwa mwa iwo. Quran 15 verse 44. Maulamawo adati mageti akewo ndiwoti adamangidwa lina pamwamba pa lina, kutanthauza kuti loyamba pamwamba kumapita pansi. Umboni pa nkhani ndi mawu Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti innal munafiqina fi darkil asfal minan nar. Ndithu achiphamaso azakhala pansi penipeni pa moto. Khomo loyamba tinapeza kuti ndi jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala analitchula Qur'ani yake olemekezeka kunena kuti farhal mukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa qalu la tanfiru fil harr qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Akondo amene adasiyidwa mbuyo sapita ku nkhondo chifukwa cha kukhala kwawo mbuyo polekana ndi mtumiki wa Allah, nakuda kumenya nkhondo pa njira ya Allah ndi chuma chawo ndi moyo wawo, nati kwa anzawo musapite ku nkhondo nthawi yotentha. Auze iwe mtumiki, moto wa jahannama ngotentha kwambiri akadakhala akuzindikira. Khomoli lidatchedwa jahannama chifukwa cha moto wake wotentha nkhope za amuna ndi akazi olowa kumeneko mpaka nkhope zawo zizikasowa mtendere ndi kupya komanso kuoneka mwa chinthu chopanda ntchito. Uzizadya nyama yawo anthuwa. Ndipo Allah akuti innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan khairaha liyadhuqu al'adhab. Ndithu amene sakhulupirira zizindikiro zathu tizawalowesa ku moto nthawi iliyonse yomwe makungu awo azikapyerera, tizikawayikiranso makungu awo ena kuti azipitirira kulawa chilango. Quran 4 verse 56. Ndipo kukhomo uku ndi kumene kuli kopepukirako okuyerekeza ndi makomo ena amene asibwera mpuyomu. Ndipo chija chilango chimene tidachimva kunena kuti akapasidwa amalume ake amtumiki kukhala chilango chopepuka chikachitikira panja pa khomo limeneli la jahannama. Tikunenatu chilango chija choti akangoyimikidwa pa makala, koma ululu okhawo umene uzikachoka kumapaziku uzikatokotesa ubongo kumutuku. Ladha. Ili ndi khomo lachiwiri kuchokera kuloyamba. Ndipo adati Allah subhanahu wa ta'ala kalla innaha ladwa. Ayi siya iwe machimo ndi zimene ukukakamirazo. Ndithu umenewu ndi moto wa malawi. Nazza'atul lishawa, wosupula mwamphamvu. Tad'u man adbara wa tawalla. Uzizayitana potchula zina la aliyense amene adachitembenukira choonadi ndi kunyoza. Wajamaa fa'awa, adasonkhanisa chuma ndi kuchisunga mopanda kupereka mwaulere kwa anthu oyenera kuwapasa. Quran 70 verse 15. Khomoli ndi lotchedwa ladha chifukwa moto uzikadya chiwalo chimodzimodzi zapanja ndi zamkati.
uzizacita kuwaitana amene adakanira tauhidi, umozi wa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala, komanso ndi kuchitembenuzira kapena kuti kuchirozesa mbuyo chiphunzitso cha mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Saqar ndi khomo lachitatu mu makomo 7, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala waitchula Saqar mu Qur'ani yake yolemekezeka kunena kuti sauslihi saqar, posachedwa apa timulowesa ku Saqar. Wama adiraka ma Saqar, nanga chingakuziwise ndi chiyani za Saqar? La tubqi wala tadhar, ndi moto omwe susiya mnofu kapena fupa. Lawahatul lilbashar, umapyereza ndi kudesa khungu. Alaiha 19, kumeneko uli alonda 14 olondera, alonda oyang'anira moto umenewu. Qur'an 74:26 mpaka na 30. Ndi moto umenewu uzikadya minofu komanso mafupa. Koma nchifukwa chiyani anthu amenewa akalowa kumeneku? Adala kwa chani? Amapanga chani pano pa dziko lapansi? Tamvani mmene Allah subhanahu wa ta'ala akusimbira za anthu akumeneku. Fi jannatin yatasaaluna, iwo azakhala m'minda yosasimbika kukongola kwake, akufunsana wina ndi nzake za anthu oyipawa. Anil mujrimin, za anthu oyipawa. Ma salakakum fi saqar, kuti nchiyani chakulowesani ku moto? Qalu, ndi azikayankha anthu aja kunena kuti lam naku minal musallin, ife sitidali kupemphera swala, sitidali kupemphera mapemphero asanu aja ayi. Walam naku nut'amul miskin, komanso sitidali kuwadyesa masikini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, komanso tikangomira mzachabe ndi boza pamodzi ndi omira mmenemo. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, ndipo tidali kukana za tsiku la malipiro. Hatta atana liyaqin, mpaka natu ife idatipeza imfa. Qur'an 74:40 mpaka na 47. Popanda kulongosola, zimenezo ndi zomwe zikawalowese anthuwo kukhomo lawo lotchedwa Saqar. Ndipo m'bale wanga, iwe ngati ukupezeka mu gulu limeneli limene latchulidwa pamwambali, ndiye kuti iweyo uli mguluso lokalowa ku moto otchedwa Saqar. Pang'ono pokha anayankhula Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti anthuwa lam naku minal musallin, sadali kupemphera maswala asanu pasiku. Walam naku nut'amul miskin, komanso sadali kuwadyesa anthu ovutika. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, komanso tinkatengeka muzisangalalo ndi zinthu zina zotero zomwe sizinali zambali yathu, ife nkuzigwesera momwe ndi kukhalanso anthu osusa ndi kumakhala anthu aboza muzoyankhula zathu, anthu okalowa ku jahannama amenewo. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, ife tikamayankhula za tsiku lomaliza timaona ngati tikakhala anthu ongokhala ndi kumaonerera. Tinali anthu osusa, nditungati m'bale wanga umasusa za tsiku lomaliza, iwe tuli mgulu lokalowa ku Saqar. Hatta atana liyaqin, kumachitwa mchitidwe umenewu mpaka na kuzapezeka kumwalira ndithu. Al-Khutama ndi khomo la namba 4 lotchedwa Khutama limeneli, nalonso likalowedwa ndi kukhalanso ndi zake zochitika. Tamvani momwe Allah subhanahu wa ta'ala wanenera. Kalla la yumbadhanna fil khutama, haisi choncho asiye maganizo awo amenewa, ndithudi akaponyedwa ku moto owononga chifukwa cha zoyipa zawo. Wama adraka mal khutama, ndi chiyani chingakuziwise iwe za moto umene uli owonongawo? Narullahi al-muqada, umenewo ndi moto oyaka kwambiri wa Allah. Allati tattali'u ala al-afida, umene umakwerera mpaka na kumtima. Innaha alayhim musada, moto ukawazinga nkuwasekera makomo. Fi amadin mumaddada, musanamira zazitali kotero kuti sakatha kugwedezeka mmenemo kapena kupulumuka. Qur'an 104:4 mpaka na 9. Nawo umatchedwa al-Khutama chifukwa uzikaphwanya mafupa a wanthu ndi kuotcha mitima ndi ziwalo zina. Moto uzikayambira
mapazi nkumawocha mokwera mpaka nakumakafika ku mtima. Wayankhulanso Allah subhanahu wa ta'ala za ukali wa moto umenewo kunena kuti innaha tarmi bishararin kalqasr. Uwu ndi moto umene umaponya phalikira kapena kuti mbaliwali zazikulu ngati nyumba, kaannahu jimalatun sufur, zonga ngati ngamira za chikasu. Wailu yawma idhin lilmukaththibin, kuonongeka pasikoli kuli kwa anthu omwe ali osusa. Kuganiza kawiri, namba 5, tizapitiriza makomo ena osalawo. Ndipo inu muzikhalabe pompo ndi kusatira bwinobwino mapulogalamu athu pano pa Sules Production. Mukawafuna tipezeni pa 0766643181 ndipo tizakupasani mapulogalamu athu amene ali mbuyomu, komanso tizapitiriza kukupasani amene ali kubwera kusokolo kwathu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuganiza kawiri.